Itu emang gua nggak peduli lu mau ada penggaris apa kagak, gua yang penting gua setoran lu mana. Bang, apa? Baru dapat 2.000, Bang. 2.000 lu kata gua mau naik ke Medi 2.000. Gak ada lagi, Bang. Jangan sampai gua acak-acak nih gerobak. Wah, jangan, Bang. Ini baru segini, saya, Bang. Ah, lu mau begini lu. Juga baru penglaris saya, Bang. Maaf, Bang, itu juga buat toko saya, Bang. Makan belum. Lah. Itu sih derita lu, bukan derita gua. Yang penting tuh yang gua tahu tuh setoran, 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 oke? Paham lu? Paham, Bang. Tunggu dulu. Setoran, setoran. Jangan godek-godek aja kalau dipintain setorannya lu. Sorry aja, Bang, nih. Mau dapat uang dikit, Bang. Belum dapat ini. Terus? Belum dapat setoran, kita dapat bos nih. Gua nggak peduli lu baru penglaris apa kagak juga, yang penting lu setoran sama gua. Setoran jalan. Udah cepet setoran lu. Ah, lama lu. Kalau dari tadi begini lu enak setoran. Jangan pakai lama banget lu. Bas. Enak-enak lu. Oh, lu kecilok-cilok-cilokan lu. Cabut, cabut, cabut. Halo. Halo, Bos. Aduh, ini gimana nih dagang palakin terus nih preman nih. Lu dipalakin lagi sama tuh preman. Ya udah dah. Lu tunggu situ dah. Ntar gua ke situ. Sini aja, Bos, ya. Ya, ya, ya. Ini. Iya. Iya, oke dah. Ya, saya tunggu dah. Ya, ya, saya. Waduh, kalau begini terus mah bisa bangkrut ini gua, palakin mulu sama tuh preman. Kira-kira gua minta bantuan sama siapa ya? Iya, si Bolot. Baru kepikiran gua mau Bolot. Halo. Assalamualaikum. Lu di mana, Lot? Kenapa? Ini, gua mau butuh bantuan lu. Lu bisa ke tempat gua nggak? Emang ada apaan? Ini, gua butuh bantuan lu. Bantuan apaan sih lu? Elah. Ini, Lot, anak buah gua dipalakin terus sama preman. Lu bisa kesini nggak? Udah tenang. Nah, serius, Lot. Serius? Gua butuh bantuan lu nih. Oke, tenang, lu situ, Bos. Ya udah, lu kesini ya. Ya. Jangan iya-iya doang, serius kan? Iya, elah, belum merem juga gua nyampe. Ya udah ya. Ya, udah. Gua tungguin nih. Ah. Ya. Woi. Dulu lah. Kemana aja lu? Ya, nongkrong, cariin. Ada banget nih. Emang ada apa lu? Kayaknya serius banget. Ini loh. Anak buah gua. Ada yang palakin sama preman. Lu kan punya ilmu beksi nih. Kali lu bisa bantu gua gitu. Buat nyelesain masalah ini. Ya udah, tenang. Gua bantuin. Ini demi lu nih. Bener ya? Bener, ya. Lu mau bantuin gua nih? Iya, gua bantuin. Tenang. Kayak apa? Kalau begini terus, aduh, bisa bangkrut gua. Udah pasti. Iya, dipalakin Iya. terus. Ini yang begini harus kita selesain. Jadi gimana nih? Langsung kita parani atau gimana nih? Selalu, ayo. Ayo kita parani aja. Ayo, ayo. Dapat berapa, Bos? 22.000. 22.000. Lumayan lo, Bos, daripada kagak. Kalau ini biar rata nih duit. Ya. 22.000. Gua 20. Oh, begitu sih, Bos. Gua yang kerja, bukan lu. Lah gue juga kan ngikutin kerja juga, Bos. Lu ngintilin doang. Ya ilah. 2.000 mah mak kita kagak dapet, Bos. Kambing bang. Kantong ini. Tongin lah. Duit hasil. Lain. Rokok mana kok? Itu rokok. Bang, remanya kemana emang? Oh, ini anak buah lu, Pek. Iya ini lo, anak buah gua nih. Berapa orang, Pak? 2 orang. Kenapa? 2 orang. Gimana? Ini gimana kita makan aja? Ayo. Ya udah, tunggu sini aja ya. Oke, siap, Bos. Woi, dia ngalahin anak buah gua ya? Buah lu yang mana? Itu yang tukang cilok. Itu apaan katanya? Lu malakin anak buah gua kan? Ya. Itu kalau gua malakin anak buah lu kenapa? Mana? Lu yang suka ngata-ngata seperti itu ya? Iya. Oh, kalau ya kenapa? Jadi lu mau jadi pelayan sekarang katanya? Bukan maksudnya begitu. Lu kalau masih begitu juga, lu malak-malak orang. Lu masih urusan sama gua. Bang, ini dunia gua. Hidup gua. Ini pun wilayah gua. Lu kenapa lu ikut campur urusan gua? Oh, urusan lu jadi urusan gua juga. Wajar kan itu? Gua percaya sama lu ya. Bos, gimana bos? Kalau kita makan ya, bos. Ngeri banget sih dia. Ajar. Ini kemana, Lot? Enaknya kita apa ini? Udah kita lapor ke RT. Lu berdua kalau punya wilayah atau tempat-tempat tongkrongan, jangan begitu lah. Jangan sampai nih gua lapor ke polsek nih. Bang, bukan cuma ke RT doang nih. Bang, saya janji bang nggak bakal malak-malak lagi bang. Iya bang. Saya bakal nyari-cari kerjaan yang halal. Yang benar lo. Iya bang. Jangan malakin anak buah gua lagi ya. Iya bang. Iya bang. Lu minta maaf sama gua. Ampun bang. Bang, ampun bang ya. Bang ya. Ya, oke, bilangin lagi ya. Iya.